Walau kapa Ustaz surang batibukan sambah, uji dilahir dengan batin ialah kepada segala tamu kami. Seiriang balam jo baraba balam tabang baraba mandi mandinya keluak bunta. Seiriang salam jo sambah salam datang sambah kembali kembalinya kasih pangka. Yo manyo maipin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertamu kita balik penonton melalui media audio visual nangko dengan bungkui nan samo jo isi nan babeda. Kini ko kami persembahkan ke hadapan Anda sekalian pasambahan uji mukasui serial Menaiki Rumah Baru. Insyaallah sare berisi nilai-nilai pendidikan dalam membangun kepribadian masyarakat Minang nanlah mulai keropos digerogoti budaya luar, ditata dan diarahkan oleh Ustadz Amirwan MA. Bertindak sebagai si pangka atau tuan rumah ialah Maipin dibawakan oleh Sapri Nobel, imam besar dari Musalah At-Thaibah. Pak Kapolres sebagai sahibul hajat diperankan oleh Urchan Ripai SE dan sebagai ajudan diperankan oleh Chandri Indra Esos. Sedangkan dari pihak sialik tamu, Pak Ustadz, salah seorang dai Kota Padang dari luar Tanah Data, dan Haji Anwar Amarullah dari luar Agam sebagai Pak Wali Kota. Sebagai Pak Dekan dibawakan oleh Dr. Andus Haji Zulfahmi HB M.Hum dari UIN Imam Bonjol Padang. Dan Pak Kepala Dinas diperankan oleh Dr. Andus Yuharlis atau Pak Adek dari luar Agam. Acara ini diikuti oleh para pemuka masyarakat dan ibu-ibu Bundok Kanduang, Pilaku Indampek Kurau Pagang, Kecamatan Nenggalo, serta jamaah pengajian Abdah Kota Padang. Selamat menyaksikan. Hampir dipanggil ala tibo Jawa di Saruarlah datang. Bapak Wali Kota, Pak Kadis, jo Pak Dekan, seratus pemuka masyarakat lah tibo di rumah Sohibul Hajat. Izin Pak, ya. Acara siap dimulai. Ya, Pak, ya. Acara lah bisa dimulai. mulai. Habib, Ambo, Pak Bos. Bella sudah minum dan makan. Sudah dapat acara pun dapat dimulai. Jadi Pak Bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Manya Pak Ustaz. Ambo Maipin. Ka Pak Ustaz sambas patah. Manitalah. Walau ka Pak Ustaz surang batibukan sambah, uji dilahir dengan batin ialah kepada segala tamu kami. Indak basibak jo basisia bukan bainggo je babateh di lingkuang sambah kasadonya. Sesuai bak pituah Pak Ustaz juo. Kok batanyo kan yo selape harak, kok berundiang sesudah makan. Deklah sudah minum je makan, mako kini tibolah saat kutiko wakatu jo masonyo, kami ka mengatengahkan perundiangan. Adapun niat je mukaswi nantakan duang dalam hati tercinta dalam batin, yaitu deklah sudah rumah dibuat, rumah sudah lalu diuni, insyaAllah Pak Kapolres sekeluarga kadisiko tinggalnya Pak Ustaz. Sebagai tanda syukur, dinayakkanlah orang siak serta jamaah, dipanggil karib jo kirabat, diundang jiran jo tetanggo. Nak dibacakan doa selamat, doa kesyukuran, kadari sinan tabi'nya kami disiko mamenkan. Segitu sambah ka Pak Ustaz. Lah sampai Dek Maipin. Dibilanglah. Seiriang balam jo baraba balam tabang baraba mandi mandinya keluak bunta. Seiriang salam jo sambah salam datang sambah kembali kembalinya kasih pangka. Yo manyo Maipin. Taruhkan Pak Ustaz. Kinilah terapak rundiangan Dek Maipin kabakiambo. Yaitu deklah sudah rumah dibuat, rumah sudah lalu diuni. InsyaAllah Pak Kapolres sekeluarga kadisiko tinggalnya. Nak dibacakan doa selamat, doa kesyukuran, kan baik itu kata Maipin tadi. Sebenarnya. Supaya naknyo duduk bersimpurek, nak tagak basanda batang,
nyato kelakang dari kulit sahih ke gugur dari tampuk. Berizin ambo dek Mak Ipin nak ambo bawa kato jobayo nanti ka sampai baritonyo. Ambo nanti Pak Ustaz. Pak Wali Kota. Ambo Ustaz. Di awal kato nan sapata salam tajelo kanan rape kato tatabu dinan banyak jo pasamban Pak Wali Kota ambo jalang. Amanitalah. Karena sesuai jo bak undang kato Pak Wali Kota. Babiduk kan iyo banang kodo kok bajalan banan tuo. Mako taradok pinta jo pinto dari si pangka, yaitu deklah sudah rumah dibuat, rumah sudah lalu diuni, Pak Kapolres sekeluarga kadisiko tinggalnya Pak Wali. Nak dibacokan doa selamat, doa kesyukuran, anggota tiangkan kanan pandai, kato bajawab gayung basambui ke dari Pak Wali Kota tabiknya. Segitu samba ke Pak Wali. Pak Ustaz, sampaikan. Kinilah terapak rundiang dek Pak Ustaz kapake ambo. Apalah bunyi rundiangan satantang pinta jo pinto dari Cipangka, yaitu deklah sudah rumah dibuat, rumah sudah lalu duni. Pak Kapolres sekeluarga kadisiko tinggalnya. Minta dibacakan doa selamat, doa kesyukuran. Kan begitu kata Pak Ustaz. Sabananya. Supaya sacio nan ba ayam, sadanciang nan ba basi, sauke mako takana sesuai mako manjai. Ambo kakak pulau yang disiko dulu menanti Pak Ustaz sementara. Jadilah Pak Wali. Padekan datang pinta bintu dari Sepangka yang tak tuju ke Berumbo nak dibacakan doa selamat, doa syukuran. Dia padekan lah ya do hadir dulu, padekan saja membacakan. Di Padang lah pacik di Pendeka serancaknya yo Pak Wali dah menyampaikan tu. Jadilah, tapi yang merupakan jo Pak Kepala Dinas. Di Pak Kepala Dinas sebab tu. Yo Pak Wali, dia sulit bertamu jarang suruh model ko. Rancaknya yo Pak Wali nyampaikan. Jadilah. Pak Ustaz. Ya Pak Wali. Taradok panitian Pak Ustaz nan tertumpah kabake ambo. Lah ambo bau bakato bayo bajaran bermula. Kepada segalonan pai sebondong pulang setampua. Tapilah kato nan sayo. Sebanyak pemerintahan silang nambah pangka karjo nambah pokok. Sakiro-kiro babari. Rupanya nan ka membacakan doa selamat, doa kesyukuran. Iyo tak tuju ke diriambo. Kok iyo ke diriambo tabinyo. Sampaikanlah dulu dia Pak Ustaz kasih pangka. Sekian sambah ke Pak Ustaz. Pak Wali Kota. Ambo Ustaz. Di ambo singkit saja kau jawabnya Pak Wali. Deklah dapat kata saya ambo anta beritonyo kasih pangka menunggu Pak Wali Kota sementara. Ambo tunggu. Ya manyo Mak Ipin. Ambo. Batibokan jua samba ka Mak Ipin. Lalukanlah. Tu malah Mak Ipin liek Mak Ipin pandangi. Taradok samba jo tita nan talewa kapado sialek nan pai sabondong pulang satampuh. Allah dikatanga katapikan. Bayoyo kami jonan tuo batido-tido jo samo gadang. Maka buletlah jantung dikelupak bulek kata jo mopakat. Rupanya nan ka membacakan doa selamat, doa kesyukuran. Banjongkan kanan tinggi, bambakan kanan gadang. Artinya bana ka dari Pak Wali Kota tabiknya. Sekian sambah ka Mak Ipin. Pak Ustaz. Ambo. Ka Pak Ustaz sambah kembali? Iyalah. Mandanga jawapan dari Pak Ustaz, rupanya kandak kami lai babari, pinta lai balaku. Adapun nan kau membacakan doa selamat, doa kesyukuran, memintakan bana ke Pak Wali Kota. Senanglah bana dalam hati sajuk dalam kiro-kiro, syukur nikmat kepada Allah. Alhamdulillah kami ucapkan. Kok kurang laweh tapak tangan bumi ju langit kami tadahkan. Ndak dolai, cewang di langit tando kepaneh, gabak di ulu tando kaujan. Kalau lah cucu dari langit, bumi lah suko menampuangkan. Sekian sambah ke Pak Ustaz. Mak Ipin. Lai Pak Ustaz. Supaya nak jan siang babi hari, nak jan malam babi masuk. Ba kalau kita sarakan saja ke Pak Wali lai Mak Ipin? Sesuai bana tu Pak Ustaz. Pak Wali Kota. Ambo. Nampaknya la sayo, la sakato, la saujo, la salalah dari ujung la peka pangka untuk menyerahkan membacakan doa ke Pak Wali. Jadilah Pak Ustaz, tapi pinta je pintu ambo. Kok ada salah jo jangkanyo, tolong menyimak memulangkan. Nak jangan paduso kita sebalik. InsyaAllah Pak Wali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا وتضرعنا وتغشعنا وتعبدنا وتمن تقصيرنا يا الله يا رب العالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين اللهم إنا نسألك السلامة في الدين والعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعافية الحساب اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربينا صغيرا لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخل الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak-bapak, ibu-ibu nan ambo hormati, serta penonton di mana saja dapat menyaksikan video kami. Didulang sedulang lai pendulang ame di Batangari. Diulang seulang lai penyambung nan putui tempoari. Bukanlah rima-rima saja, rima ko ado silaronyo, sapukan tarui kailaman. Bukanlah ceramah-ceramah saja, ceramah ko layado kagunonyo, ambek katelong kapidoman. Pelajaran selanjutnya nan kita gali dari persambahan adalah kepiawaian menyeleksi atau memilih kata-kata nan disampaikan ke lawan bicara. Sehingga lawan bicara dan segala orang nan hadir sanang mendengarnya. Sananglah bana dalam mati sajuk dalam kira-kira. Rasa diurih air rimbo, rasa mandi di anak sungai. Sampai-sampai lawan bicara mengatakan, kok dipandang lah rancak rupa, kok didanga lah baik bunyi. Kepiawaian dan kemahiran ikolah nan kita terapkan, kita realisasikan dan kita aplikasikan di tengah-tengah kehidupan berkeluarga, bertetangga, bermasyarakat, sampai kepada kehidupan berbangsa dan beragama. Dan iko pulolah nan menjadikan orang Minang mudah diterima dan menyesuaikan diri di mana inyo berada. Awak elok basuh ketujuh mulut mani parama pulo, capek kaki ringan tangan. Capek kaki indak panarung ringan tangan indak pamacah. Jadi pamenan de orang banyak. Inyo ado orang sanang, inyo ilang orang tagamang. Dalam agama malah jadi taruhan, jadi perhatian khusus, bahkan jadi penentu sampai di mana tingkatan keimanan seseorang. Dari Abu Hurairah bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir." Siapa yang beriman kepada Allah dan beriman kepada hari yang akhir, falyakul khaira, maka hendaklah ia berkata baik, au liyasmut, atau hendaklah dia diam. Kalau iyo awak orang beriman kepada Allah, kalau iyalah awak orang beriman kepada hari akhir, hari di mana segala sesuatu dipertanggungjawabkan, termasuk kata-kata nan kita katakan, bahkan termasuk kata-kata nan kita bisikkan, pilihan cuma dua. Kalau kamu ngecek juga, katakanlah nan baik-baik. Kalau tidak, diam. Misalnya, awak sedang emosi, darah naik, utak menggelagak.
Diam salah dulu. Nanti kalau lah tanang baru mengecek. Itu pula lah agaknya orang nan sedang marah indak boleh menjatuhkan hukuman. Jadi nyatolah keserasian adat jo agama merupakan pasangan ideal nan lah melahirkan generasi emas tempo dulu. Terutama dalam merabui dan mempertahankan kemerdekaan. Balik-baliklah album sejarah. Dek syarak mengatur adat memakai, maka muncullah pepatah nan meriangkan petunjuk agama. Kok pandai bakato-kato ibarat santan jo tangguli. Kok tak pandai bakato-kato bak alu pencuki duri. Kalau ada orang kemasukkan duri kakinya, lalu dicuki supaya nak keluar durinya. Tapi dek dicuki jo alu. Jangankan duri ke keluar, malah bertambah jauh mencucuk masuk ke dalam daging. Itulah gambaran orang nan sembarang mengecek. Bukan menyelesaikan masalah, malah memperuncing masalah nan bak api disiram minyak. Bapak Ibu nan ambo hormati, ada pula peribahasa mengatakan, bicara itu perak, diam itu emas. Artinya, ada masanya justru diam itu lebih berharga daripada mengecek. Kalau rasanya orang kata singgung, kadang pula rugi daripada labo. Menjadi ulu bala pangka cilaka, rancaklah diam antok saja. Tapi tak selamanya kita harus diam. Al-Quran sebagai landasan tempat berdirinya adat, lah lebih dulu memperingatkan Basu di surah Al-Baqarah ayat 83. Wa qulu linnasi husna. Dan ucapkanlah kata-kata yang baik kepada manusia. Waktu sampai kata selesai, tentu ceramah menjadi usai. Ko ado nan elok ambillah pakai supaya hidup menjadi selesai. Ko basu nan buruk andaklah ungkai supaya dunia akhirat indak merasai. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, dun sanak penonton nan ambo hormati. Di utang diansu mengkolasai kakok diawai mako jadi. Kini kita masuk ke tutorial pasamban uji makasih tadi, serial menaiki rumah baru. Pertama, pihak si pangka sudah memperhatikan undangan danlah sudah pula minum jo makan, barulah disampaikan ke juru bicara untuk mengetengahkan uji makasih, minta dibacakan doa. Izin Pak, ya. Acara siap dimulai. Ya, Pak, ya. Acara lah bisa dimulai. Mulai. Habib, ambo, Pak Bos. Bella sudah minum dan makan. Sudah dapat acara pun dapat dimulai. Jadi Pak Bos. Kedua, si pangka melalui juru bicaranya meminta pihak tamu untuk membacakan doa selamat, doa kesyukuran dengan kata-kata, "Deklah sudah rumah dibuat, rumah sudah lalu diuni. Pak Kapolres sekeluarga kadisiko tinggalnya. Minta dibacakan doa selamat, doa kesyukuran. Kadari sinan tabiknya kami disiko mengaminkan." Walau kapa Ustaz surang batibukan sambah, uji dilahir dengan batin ialah kepada segala tamu kami. Indak basibak jo basisia bukan bainggo jo babateh di lingkuang sambah kasadonya. Sesuai bak pituah Pak Ustaz juo, kok batanyokan yo selape harak, kok berundiang sesudah makan. Deklah sudah minum jo makan, mako kini tibolah saat kutiko wakatu jo masonyo, kami akan mengatengahkan perundiangan. Adapun niat jo mukaswi nantakan duang dalam hati tercinta dalam batin, yaitu deklah sudah rumah dibuat, rumah sudah lalu diuni, insyaAllah Pak Kapolres sekeluarga kadisiko tinggalnya Pak Ustaz. Sebagai tanda syukur, dinayakkanlah orang siak serta jamaah, dipanggil karib jo kirabat, diundang jiran jo tetanggo. Nak dibacakan doa selamat, doa kesyukuran, kadari sinan tabiknya kami disiko maminkan. Segitu sambah ka Pak Ustaz.
Ketiga, pihak sialek tamu menjawab permintaan yang diajukan si pangka tadi dengan minta izin untuk mupakat dengan kata-kata supaya nak duduk bersimpurek nak tagak basanda batang nyato kelakang dari kulit sehia ke gugu dari tampuk. Bari izin ambo dek maipin nanti ka sampai baritonya. Lah sampai dek maipin. Dibilanglah. Seiriang balam jo baraba balam tabang baraba mandinya keluuk bunta. Seiriang salam jo sambah salam datang sambah kembalinya kasih pangka. Yo manyo maipin. Taruh ikan Pak Ustaz. Kinilah terapak rundiangan dek maipin kabaki ambo. Yaitu deklah sudah rumah dibuat, rumah sudah lalu diuni. InsyaAllah Pak Kapolres sekeluarga kadisiko tinggalnya. Nak dibacakan doa selamat, doa kesyukuran. Kan baitu kata maipin tadi. Sebenarnya. Supaya naknyo duduk bersimpurek, nak tagak basanda batang, nyato kelakang dari kulit sehia ke gugu dari tampuk. Berizin ambo dek maipin nak ambo bawa kata jobayo nanti ka sampai baritonya. Ambo nanti Pak Ustaz. Kampe. Juru bicara dari tamu bamu paket sesama tamu nan pai sabondong pulang setampuh. Mencarikan kejawabannya supaya secuk nan bak ayam sedancang nan bak basi. Pak Wali Kota. Ambo Ustaz. Di awal kata nan sapata salam tajilo kanan rapi kata tatabu dinan banyak jo pasamban Pak Wali Kota ambo jalang. Amanitalah. Karena sesuai jua bak undang kata Pak Wali Kota. Babiduk kan iyo banang kodo kok bajalan banan tuo. Maka taraduk pinta jo pinto dari si pangka yaitu deklah sudah rumah dibuat, rumah sudah lalu diuni. Pak Kapolres sekeluarga kadisiko tinggalnya Pak Wali. Nak dibacakan doa selamat, doa kesyukuran, anggota tiangkan kanan pandai, kata bajawab gayung bersambut ke dari Pak Wali Kota tabiknya. Segitu samba ke Pak Wali. Pak Ustaz, sampaikan. Kinilah terapak rundiang dek Pak Ustaz kabake ambo. Apalah bunyi rundiangan satantang pinta jo pinto dari Cipangka, yaitu deklah sudah rumah dewe, rumah sudah lalu duni. Pak Kapolres sekeluarga kadisiko tinggalnya. Minta dibacakan doa selamat, doa kesyukuran. Kan begitu kata Pak Ustaz. Sabananya. Supaya saciok nan ba ayam, sadanciang nan ba basi, sauke mako takana sesuai mako manji. Ambo kakak puluh yang disekodru menanti Pak Ustaz Semantaro. Jadilah Pak Wali. Padekan datang pinta bintu dari Sepangka. Yang tak tuju ke Berumbo nak dibacakan doa selamat, doa syukuran. Dia padekan lah ya do adil pulo, padekan saja membacakan. Di Padang lah pacik di Pendeka serancaknya yo Pak Wali dah menyampaikan tu. Iya, tapi yang merupakan jo Pak Kabul Dinas. Di Pak Kabul Dinas sebab tu. Yo Pak Wali, dia sulit bertamu jarang bah subuh model ko. Rancaknya yo Pak Wali nyampaikan. Jadilah. Pak Ustaz. Iya, Pak Wali. Taraduk panitian Pak Ustaz nan tertumpah kabake ambo. Lah ambo bau bakato bayo bajaran bermula kepada segalonan pai sebondong pulang setampuah. Tapilah kato nan sayo sebanyak pemerintahan silang nambah pangka karjo nambah pokok sakiro-kiro babari. Rupanya nan ka membacakan doa selamat, doa kesyukuran. Iyo tak tuju ke diambo. Kok iyo ke diambo tabinyo. Sampaikanlah dulu dia Pak Ustaz kasih pangka. Sekian sambah ke Pak Ustaz. Pak Wali Kota. Ambo Ustaz. Di ambo singkit saja kau jawabnya Pak Wali. Deklah dapat kata saya ambo hantar beritonyo kasih pangka menunggu Pak Wali Kota Sementara. Ambo tunggu. Kalimo. Sesudah dapat kata sepakat, maka pihak tamu akan menyampaikan jawabannya kepada pihak si pangka. Ya manyo Maipin. Ambo. Batibokan jua samba ka Maipin. Lalukanlah. Tu malah Maipin liek Maipin pandangi. Taradok samba jo tita nan talewa kapado sialek nan pai sabondong pulang satampuh. Allah dikatanga katapikan. Bayoyo kami jo nan tuo batido-tido jo samo gadang.
Maka buletlah jantung dikelupak, bulet kata jemu pakat. Rupanya nan ka membacakan doa selamat, doa kesyukuran, banjongkan kanan tinggi, bambakan kanan gadang. Artinya bana ka dari Pak Wali Kota tabiknya. Sekian sambah ka Maipin. Kanam, pihak si Pangka mengucapkan terima kasih. Dek kandak lai babari pinta lai balaku. Dengan kalimat, senanglah bana dalam hati, sajuk dalam kira-kira. Syukur nikmat pada Allah, alhamdulillah kami ucapkan. Pak Ustaz. Ambo. Ka Pak Ustaz sambah kembali. Iyalah. Mandanga jawapan dari Pak Ustaz, rupanya kandak kami lai babari, pinta lai balaku. Adapun nan kau bacakan doa selamat, doa kesyukuran, memintakan bana ke Pak Wali Kota. Senanglah bana dalam hati, sajuk dalam kiro-kiro, syukur nikmat kepada Allah, alhamdulillah kami ucapkan. Kok kurang lawai tapak tangan, bumi ju langit kami tadahkan. Ndak dolai, cewang di langit tando kepaneh, gabak di ulu tando kaujan. Kalau lah cucu dari langit, bumi lah suku menampuangkan. Sekian sambah ke Pak Ustaz. Sesudah dapat sinyal dari si Pangka, barulah juru bicara sialek tamu mempersilakan kaurang nanlah disepakati tadi. Dengan kata-kata, nampaknya lah sayo lah sakato, lah saujo lah selala dari ujung lah peka Pangka untuk menyerahkan membacakan doa ke Pak Wali. Pak Wali Kota. Ambo. Nampaknya la sayo, la sakato, la saujo, la salalah dari ujung la peka Pangka untuk menyerahkan membacakan doa ke Pak Wali. Jadilah Pak Ustaz, tapi pinta je pintu ambo. Ko ada salah jo jangkanyo, tolong menyimak memulangkan. Nak jan baruso kita sebalik. InsyaAllah Pak Wali. Terakhir, barulah doa dibaca de orang nanlah disepakati tadi. Sabalik orang menadakan tangan lalu maminkan bersama-sama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Jalan-jalan ke Padang Sare, di situ ada puluh orang Sungai Sadia. Bapisah bukan nyoba carai. InsyaAllah besok kita ke bertemu lo balik. Jangan lupa like dan subscribe.